Przed Państwem Jonasem Poher Rasmussenem. A rozmowę z Jonasem poprowadzi niezastąpiony Mateusz Góra z naszego festiwalu. Dobry wieczór. Czekamy jeszcze na mikrofon? Tak, dostaliśmy. Okay, so I just landed 10 minutes ago from Copenhagen, and it's just wonderful to arrive here and see so many people watching the film in another country, in another city. Thank you for being here. Bardzo się cieszę, że bardzo dobrze jest widzieć tyle osób, które oglądają ten film w innym kraju i w innym mieście i cieszę się, że Państwo tu są. Dobrze, więc zacznijmy. Oczywiście zachęcam Państwa do tego, żebyście w dowolnym momencie podnosili rękę, zadawali pytania, dzielili się swoimi, no pewnie intensywnymi przeżyciami, których ten film nam dostarcza. Natomiast ja bym chciał zacząć, bo chciałem zacząć od pytania o relację pomiędzy reżyserem a bohaterem, bo ona jest wyjątkowo ważna w tym wypadku, ale niestety ten film jest bardzo boleśnie aktualny i chciałbym zacząć od tego akcentu, od tego, jak bardzo stał się w ostatnich miesiącach jeszcze bardziej aktualny, bo tak naprawdę to, co widzimy w filmie, ta ucieczka z Kabulu, ta sytuacja właściwie odtwarza się na naszych oczach i po raz kolejny czujemy się pewnie przybici tą bezsilnością, która nam towarzyszy. Ale chciałbym zapytać, w jaki sposób udało Ci się zrównoważyć te wszystkie złe, przykre sytuacje w filmie, ponieważ udaje Ci się nie opowiadać wyłącznie o losie uchodźcy, ale o wiele bardziej wielowarstwowo, wieloaspektowo o życiu po prostu Twojego bohatera. Czy na to wpłynęło właśnie to, że jesteście przyjaciółmi od lat? Jak starałeś się też operować materiałem, który zgromadziłeś podczas tych wywiadów, żeby one nie wpadły w takie bardzo ciężkie i ponure tony, bo jak sądzę, nie do tego dążyłeś. So the recent political events have made this film even more relevant than it could have been possibly, and we would like to know how you achieved the balance between the tragic life and tragic events in the life of a refugee and something that's not entirely bleak and gives you hope. How did you manage to find something in the material you've gathered that allowed you to make it somehow not entirely pessimistic? I think a lot of it is down to our friendship, because we've known each other since we were 15 years old, and of course, yeah, it's 25 years we've known each other, and of course in that span of time, it's been fun. We have had a lot of fun together, and I think that shines through. But also in his process of fleeing, you know, even though it's tough, him being a refugee is not all he is. He also falls in love. He also enjoys listening to music. He also has tender relationships with his family. So I thought it was important to show this to make him human. So he's not just a refugee. He's a lot of other things.
Myślę, że dużo zależało od relacji, jaka nas łączyła, od tego, że byliśmy przyjaciółmi, od tego, że się tak długo znamy. Poznaliśmy się, kiedy mieliśmy 15 lat, czyli znamy się już w sumie 25 lat i przeżyliśmy także różne radosne chwile wspólnie i że Amina nie da się zredukować wyłącznie do ofiary okoliczności, do uchodźcy. On jest także człowiekiem, który zakochuje się, którego łączy czuła relacja z rodziną i bardzo starałem się właśnie nie redukować jego człowieczeństwa w taki sposób. W jakiś sposób udało ci się też dotrzeć do samego trudnego bohatera, bo Amin jest człowiekiem, przynajmniej takie sprawia wrażenie, dość zamkniętym i rzeczywiście ta przyjaźń spowodowała, że byłeś w stanie w jakiś sposób go otworzyć i on po raz pierwszy opowiedział tę prawdziwą historię swojego życia. Ale był to też rodzaj terapii. Nawet to widzimy w sposobie, w jaki siedzicie. Tak? On leży jak na kozetce, ty trochę wchodzisz w rolę terapeuty. I jak ten proces wpłynął właśnie na waszą relację? Bo tak naprawdę rozumiem, że przed tym wyznaniem ty też nie znałeś tego, nie wiedziałeś, jak tak naprawdę wyglądało jego życie. How did you manage to make him open up? Because in the film we see a quite closed off, introverted person, and your relationship looks, when you talk, it seems somehow that you're the therapist and he's the patient who lies down and makes himself speak. So how did you manage to make him open up, and how did this experience change your relationship? So first of all, he decided himself that he wanted to open up. I had, of course, always been curious about where he came from and what had happened, but he never wanted to talk about it. And then I have a background in radio documentary, and I asked him a while back if I could tell his story as a radio documentary, but he said no, and that he wasn't ready, but he knew that he had to tell his story at some point, and when he was ready, he would tell it to me. And then years passed, and I was given this opportunity to develop an idea for an animated documentary, and I asked him again if he would tell it as an animated documentary, and he finally said yes, also because with the animation he could be anonymous. I don't know if you want to translate that first, and then I can answer the next part afterwards. We could probably try. Więc przede wszystkim to była jego własna decyzja, żeby wreszcie opowiedzieć swoją prawdziwą historię. Oczywiście byłem wcześniej już ciekawy, bo wiedziałem jakby, że jest uchodźcą, więc interesowało mnie, jakie były jego doświadczenia, natomiast on przez cały czas najpierw nie był gotowy i tworzyłem wcześniej także dokumenty radiowe i zdarzyło mi się go wcześniej zapytać, czy zechciałby w takim dokumencie wystąpić, ale wtedy mi zdecydowanie odmówił. I potem pojawiła się szansa stworzenia takiego dokumentu animowanego. No i wtedy on wreszcie był gotowy i także zaważyła na tym zdecydowanie sprawa, że animacja pozwoliłaby mu zachować anonimowość, która była dla niego ważna i w ten sposób znaleźliśmy się tutaj. And the thing that he's laying down is actually, I'm not a therapist. I don't have a degree in therapy. I do radio, and it's actually a way of interviewing, a technique that I learned when doing radio, because when you do radio, you don't have an image, so you really need the subject to paint a picture. And that's why he's laying down with his eyes closed and he talks in present tense, is really to kind of bring him back. So for example, in the beginning, he's with his siblings in the garden, and the sister is talking about their father. And there I asked him to be really precise and asked him, what did the garden look like? What kind of plants were there? What did the house look like? What was the colors? What were the smells? All these things that we then could use for the animation, but also it brings him back. So instead of him just kind of, you know, in a shot like this, retelling the story, he relives it, and we can then relive it with him. Nie jestem oczywiście terapeutą, nie mam takich kwalifikacji, natomiast ten motyw leżenia bardziej wynika z radiowej techniki tworzenia wywiadów, gdzie nie ma oczywiście obrazu, więc bardziej skupiamy się na tym, żeby osoba występująca dokładnie przypomniała sobie, odtworzyła jakby obraz swoich wspomnień. To polegało na tym, że on leżał z zamkniętymi oczami i bardzo intensywnie sobie przypominał to, co przeżył. Ta początkowa scena właśnie w ogrodzie, gdzie zaczyna się rozmowa i gdzie wypytowałem go bardzo szczegółowo o to, co się tam znajdowało, jak to wszystko wyglądało i jakieś wszystkie różne szczegóły, które mogłem potem wykorzystać w animacji. Także to opierało się na takim pomyśle.
Wspomniałeś o animacji, to jest bardzo ważna część tego filmu, wpłynęła na bardzo wiele rzeczy, o czym zaraz jeszcze pewnie porozmawiamy bardziej, ale chciałem zapytać o to, czy rzeczywiście jakby zaczęło się to wszystko od niechęci Amina do tego, żeby pokazać, żeby podzielić się z nami swoją tożsamością, swoją prawdziwą twarzą, nazwiskiem, czy rozważałeś inne opcje, na przykład tak jak w tym roku mamy film Bezgłos, w którym bohater nie jest widoczny, bo jest odpowiednio kadrowany, odpowiednio pada cień na jego twarz. Mieliśmy w zeszłym roku film Witamy w Czeczenii, gdzie z kolei twarze bohaterów były zmienione cyfrowo. Czy to była decyzja na samym początku, jeszcze przed rozpoczęciem tych wywiadów z Aminem, czy ta decyzja o tym, że akurat w ten sposób zostanie ukryta jego tożsamość, narodziła się w którymś momencie? So we will go back to the animation because this influences many elements of the film, but we would also like to ask about the unwillingness of Amin to show his face and to betray his identity. Was it really from the very start the question of animation, or have you considered other ways of anonymizing him? Like we had a movie here this year, Silent Voice, where the montage was made in such a way that the hero was constantly hidden in the shadow. Or last year there was a documentary about Chechnya, where the persons who were interviewed or who were speaking were digitally anonymized. So was it from the beginning, was the animation the only way you considered of somehow hiding him, or were there also other ways you were thinking about? Okay, so yeah, animation was there from the beginning. It came from this workshop I were on, where it called AniDocs, and it was I was invited, and it was animators and documentary filmmakers invited to develop ideas for animated documentaries. So the film started there. I hadn't thought about making a film about him before that, and then I kind of realized with the animation, it freed him to be open about his past. We thought at one point if we should see him during the film, see his real face, but quite soon we realized that he needed to be anonymous because he didn't feel safe. Not because he's not safe, but because he don't want to be the traumatized refugee. You know, when he meet new people, he don't want to have that persona. So he wants to be free of that. So when he meets people, he can meet them on a clean slate, and then when he feel like it, he can tell his story. So quite early we realized, okay, but we need to animate the whole thing. Faktycznie wszystko zaczęło się od animacji. Brałem udział w warsztatach, w czasie których mieliśmy przedstawić pomysły na film animowany. I właśnie tutaj przyszło mi do głowy, że mógłbym przedstawić w ten sposób historię Amina. Natomiast rozważaliśmy także w późniejszej fazie, czy nie powinniśmy go na moment pokazać, w sensie jego prawdziwej twarzy, ale szybko z tego zrezygnowaliśmy, bo on się po prostu nie czuł bezpieczny. Nie w takim sensie, że faktycznie jego życie jest w jakikolwiek sposób zagrożone, ale w takim sensie, że nie chciał, żeby przywarła do niego ta łatka uchodźcy i postaci tragicznej, tylko chciał być właśnie wolny od takiego postrzegania przez osoby z zewnątrz. Czy Państwo mają jakieś jeszcze pytania? Zapraszam, jeżeli ktoś ma. Jeżeli już tam się pojawiło jedno. No dobra, no to przerwijmy. Ja jeszcze wrócę do tej animacji, a teraz może panu oddam. Bez mikrofonu będzie słychać? Myślę, że chyba tak. Super film, w ogóle poruszony jestem. W kontekście globalnego obrazka, czy nie miałeś dylematu, żeby zmiękczyć pokazanie Rosji, tamtej Rosji w tamtym czasie, żeby jednak zmiękczyć, żeby nie zrobić tego zero-jedynkowo, tak okrutnie, prawda? Czy nie miałeś dylematu, żeby jednak inaczej przedstawić troszeczkę delikatniej w kontekście tego podziału, zarysujących się podziału pomiędzy wschodem a zachodem, szczególnie teraz? Jak oni oczekują od nas, od zachodu, żeby jednak zmiękczać, a nie dzielić. Czy miałeś taki dylemat? So in the context of modern politics, modern global politics, were you faced at some point with a dilemma to
to maybe somehow soften up your portrayal of Russia in the times where the story was taking place. Oh, and in the context of potential Russian audience. No. Yeah. No, but to be fair, this is not a portrait of Russia either. It's a portrait of Amin's experiences. So he met some really nasty guys in Russia, but of course that's not all of Russia. But I was never thinking about that I had to soften things up. It was super important to me that it should feel authentic and not being sentimental about anything. Nie myślałem nigdy o tym, żeby w jakikolwiek sposób złagodzić przedstawienie Rosji, przy czym trzeba też powiedzieć, że to nie jest jako przedstawienie Rosji jako takie, a wierne oddanie historii Amina, który spotkał na swojej drodze akurat takie osoby, a nie inne, więc chodziło mi przede wszystkim o to, żeby wiernie oddać to, czego on doświadczył, natomiast z tego punktu widzenia jakby nie chciałem niczego zmieniać. Dobra, jest kolejne pytanie, super. Ale myślę, że poradzę. Tak powiem głośno. First of all, thank you for that movie. That's definitely what I want to say. A jeśli chodzi o pytanie, to chciałem zapytać, bo na pewno, trudno jest nam sobie wyobrazić, jak ciężko Aminowi było opowiedzieć swoją historię, ale jestem ciekaw, czy tobie było ciężko opowiedzieć historię twojego przyjaciela. So it's definitely hard for us to imagine how hard it was for Amin to tell his own story, but how hard it was for you to tell such a hard story of your own friend? It was hard, of course, and it was a long time I worked on it. But I imagined it to be almost even worse, I think. Because what I heard when I went to high school with him was that he had seen all of his family getting killed. So actually some of it was also a little uplifting. There's hope, and I learned that you know that he also had a lot of good experiences in his life and things he could hang on to. And in some way, he's a lucky refugee because he had a strong family who could help him, and they were together in it for a long time. So it was tough, but it was also rewarding. Więc nie było to łatwe, zajęło mi to bardzo dużo czasu, żeby nad tym pracować. Natomiast w pewnym sensie spodziewałem się czegoś znacznie gorszego, bo w liceum słyszeliśmy, że jego rodzina nie żyje. Więc jakby kiedy poznałem tę historię, to było w niej też dużo pozytywnych elementów i elementów, które dawały jakąś nadzieję. Na przykład związek Amina z rodziną, która przez bardzo długi czas była w stanie go wspierać. Także ostatecznie trzeba powiedzieć, że było w tym też dużo takich pozytywnych elementów. Jakieś jeszcze od Państwa pytania na ten moment? To ja bym jeszcze chciał, skoro nie ma teraz pytania w tym momencie, to chciałbym wrócić trochę do animacji, bo ona rzeczywiście z jednej strony jest taka, jakby są takie momenty, kiedy odtwarzasz rzeczywistość i rzeczywiście on się przesuwa na tym, czy tam na tej leżance, tak się troszkę wierci, są nieostrości, tak jakbyśmy mieli do czynienia z prawdziwą kamerą. Z drugiej strony czasem uciekasz w świat wyobraźni, mruga do niego Jean-Claude Van Damme. Są takie momenty, które są bardzo zabawne. I czy jakby w którym momencie podejmowałeś też tę decyzję, żeby odchodzić od takiej animacji, która ma być prawie jak przeniesienie obrazu kamery do tej rysunkowej rzeczywistości, a w którym momencie stwierdzałeś, że to jest jakby potrzebne, żeby od tej rzeczywistości odchodzić? Czy miałeś pewne wątpliwości, czy czasem cofałeś się o krok, bo stwierdzałeś, że to jest za dalekie od tej prawdziwej historii Amina? Jak to wyglądało właśnie w pracy z animacją? So we would like to go back to the animation, and we saw the animation at times very realistic when Amin is lying down and fidgeting somehow, and then when the animation somehow goes into a more imaginary world. And did you hesitate about making those switches between
the two kinds of animation, or how did you decide what to make more realistic and what not? So it really came from the way he talked about things, because the film is also a story about, you know, memory and trauma. And I could tell from the interviews that sometimes when he had things that were really hard to talk about, he slowed down and he talked in another way. And from the beginning I thought, okay, but we need to animate this in another way, because this is not about how things look like, but it's about an emotion. Also sometimes he wasn't there, for example, when the sisters are in the container going to Sweden. He wasn't there. So there it was more about showing the feeling of fear, how he felt inside. So often we're trying to show the emotion more than showing what things look like. To wszystko zależało od tego, jak czuł się Amin. Było widać na przykład, że są takie tematy, które sprawiają mu większą przyjemność, zaczął wtedy mówić wolniej. I myśleliśmy wtedy, że musimy pokazać bardziej jego emocje, więc pokazywaliśmy to w inny sposób. Ale były też takie momenty, kiedy on był nieobecny, na przykład kiedy jego siostra była transportowana w kontenerze do Szwecji i kiedy musieliśmy pokazać tylko jego strach, więc te techniki były właśnie używane do tego, żeby przede wszystkim pokazywać jego uczucia. Tak, jest pytanie? Ja mam pytanie. Jaki jest Amin i co cię ujęło, że zostaliście przyjaciółmi i te relacje przyjaźniliście? I'd like to ask, what is Amin really like, and what made you start being friends with him and stay friends for so many years? There's different reasons. One reason is I grew up in a very small town with 500 people in it. So you didn't have a lot of choice. We were very few boys but of course that's not the reason. Amin is extremely generous, and a lot of fun. And we kind of grew up together. You know, we met each other when we were big boys, and we went to high school together. We've traveled together. We broke up with our girlfriend and boyfriends at the same time, and kind of had heartbreaks at the same time, and found new people to be with. So we just experienced a lot together. So yeah, it feels like we became adults, and yeah. Jest z tym związany wiele różnych powodów, między innymi dlatego, że dorastamy w bardzo małej miejscowości, w której mieszkało około 500 osób, więc nie było za bardzo wyboru, jeśli chodzi o kolegów. To oczywiście trochę żart, ale także dlatego, że dorastaliśmy razem i Amin jest osobą, która bardzo dużo daje od siebie i która jest bardzo zabawna, z którą można się bawić, więc dorastaliśmy razem, przeżywaliśmy razem nasze pierwsze zawody miłosne, znajdowaliśmy sobie nowego partnera bądź nową partnerkę i jakby chodziliśmy razem do liceum, także w pewnym sensie razem podróżowaliśmy, w pewnym sensie razem staliśmy się dorośli. Jeszcze? A, kolejna. How did Amin react when he saw the film, and did the family see the film? So the first time Amin saw the film, he was very moved by it, but he told me that he wasn't sure if it was because it was a good film. Because of course it's his story, so he gets extremely moved by it. And I think what actually meant a lot to him was to see how audiences reacted to it, that people were able to relate to his story. The film premiered in Sundance almost a year ago now, and the fact that people could relate to his story and was feeling for him meant the world to him. His family has also seen the film, and I think they have a bit the same experience as him, that it's tough for them to see because it's their story, it's their traumas, and it kind of rips up stuff that they try to not think about every day. But they're also really happy that the story is told.
Amin był bardzo poruszony, kiedy zobaczył film po raz pierwszy. Niekoniecznie może nawet dlatego, że to taki bardzo dobry film, ale również dlatego, że dotyczy to jego osobistych doświadczeń, osobistych traum. I bardzo dużo też dla niego znaczyła reakcja publiczności i także to, że kiedy film został pokazany prawie rok temu na Sundance Festival, to dużo osób miało bardzo pozytywną reakcję i było to dla niego bardzo ważne. Jego rodzina również obejrzała film i prawdopodobnie, znaczy im też musiało być ciężko właśnie dlatego, że to opowiada o niektórych z najgorszych wydarzeń w ich życiu, ale właśnie dlatego też było to też dla nich takie ważne. Jeszcze mamy, tak? O, proszę, już ile tych pytań. Dobra, to najpierw pani, proszę. Jak długo trwało opowiadanie tych historii przez Amina? Ile czasów to zajęło? Już nie mówię potem o robieniu z tego filmu, ale same te rozmowy. How long did it take for Amin to tell you his entire story? Not the process of turning it into a film, but telling you everything. So we did like a first interview that took 2 or 3 days in a row, where he kind of gave me, you know, the logistics on how he got from Afghanistan to Denmark. But I must have spent like 3 or 4 years where I've done between 15 and 20 different interviews with him, because a lot of time I kind of had new questions coming up, and then I would go back to him and ask, okay, can we do another interview, and then we would talk again. So the answer would be between 3 or 4 years and 15-20 interviews. Taki pierwszy duży wywiad, jaki z nim zrobiłem, trwał 2-3 dni i wtedy wiedziałam już z grubsza, jak wyglądała jego droga z Afganistanu do Danii. Ale po tym wywiadzie miałem cały czas dodatkowe pytania, które pojawiały się w ciągu następnych 2 lat i to było około 15-20 wywiadów w sumie, kiedy odpowiadał jeszcze na te dodatkowe, uzupełniające pytania. Ja chciałem zapytać, znaczy chciałem podziękować za ten film oczywiście, ale chciałem też zapytać, czy były takie momenty, w których Amin nie chciał odpowiadać albo powiedział, że to nie ma sensu. Jeśli tak, no to czy wtedy przekonywałeś, że to ma sens, czy odpuszczałeś, czy po prostu szło już od tego momentu, że zdecydował się, czy szło już łatwo? So first, I'd like to thank you for the film, and second, did Amin have moments where he stopped believing in the movie, like telling you that he doesn't want to do this anymore? And if so, did you try to convince him to stay with you and go on working? I think when he decided to tell his story, he decided to tell the story, and was sure that was what he was going to do. Actually, he told me in the beginning that because this was, you know, a long animated documentary, so it would take a long time to finance it, and I wasn't sure if it was going to happen. And he said in the beginning that he didn't care, because he knew that for him it was about telling the story. It wasn't so much about doing the film. So he had decided himself that he wanted to tell his story, and if it in the end it was just to me, that would be okay. So I think he spent many years thinking about if he should or should not share the story. And then in the end he decided, okay, I'm going to do it. And then he's very controlled. So when he decides to do something, he does it. Kiedy Amin postanowił, że opowie swoją historię, to było to już całkowite postanowienie i nawet kiedy pojawiły się takie problemy, bo oczywiście był to duży, długi, animowany dokument i pojawiały się też wątpliwości, czy cały projekt zostanie doprowadzony do końca, to on mówił, że jego już nie obchodzi, czy wszyscy zobaczą tą jego historię i w najgorszym razie tylko ja ją usłyszę, ale historia musi być opowiedziana. Amin jest taką osobą, która raz jak ktoś postanawia, że coś zrobi, to już tak robi. Ja mam pytanie tutaj też o animację, bo tutaj słyszeliśmy o tym, że animacja też pozwala cofnąć się trochę w czasie, tak, żeby też ten stan emocjonalny jakoś lepiej zrozumieć, to trochę może przypomina psychoanaliza, ale wróciłbym do roku 2008 i filmu Walca z Baszirem i zadałbym pytanie też, czy ten film wywarł też wpływ na Twoje spojrzenie, bo wiele inspiracji widać, to był fantastyczny film, ten też film jest bardzo ciekawy i
szczerze dziękuję za to, że mogłem to zobaczyć. So I'd like to go back to the animation because we've talked already about it, allowing you to do time skips or show flashbacks or show emotional states. But have you seen the 2008 movie Waltz with Bashir? Is that the English title? Yes. Good. Have you been influenced in any way by this great movie? And thank you for this film once again. Yes. Definitely influenced by Waltz this year. I think that film really showed what documentary and animation can do together. I think sometimes, especially hard stories, things that are hard to watch, it actually helps to animate it because we're exposed to so many hard stories all the time in the media, in TV, in radio, in the newspapers, in our feeds. And I think we kind of defend ourselves and kind of push it away because we can't cope with relating to everything. But with the animation, because it's animation and it's not a real face you look at, I think we kind of don't defend ourselves and we let us kind of get moved by the story in another way. That was my experience, at least, when I saw Waltz this year, that I for some reason, was more drawn to it than if it had just been, you know, people talking. So yes, definitely inspired by Waltz this year. Tak, zdecydowanie walc z Baszirem wywarł na mnie ogromny wpływ. Pokazał mi jakby możliwości animacji w filmie dokumentalnym. Otacza nas teraz tyle strasznych i negatywnych i potwornych informacji poprzez media czy poprzez media społecznościowe, także w pewnym sensie bronimy się przed tymi wszystkimi informacjami, natomiast mam wrażenie, że animacja przez to, że nie pokazuje prawdziwych ludzi, pozwala nam jakby nie bronić się już przed tą okropną treścią i dać się jej poruszać i takie z pewnością było moje doświadczenie. Yeah, so first of all, thanks a lot for the movie. Personally, I'm not especially keen on animating movies, but you got me hooked from the very beginning to the very end, so that speaks a lot about your work. But coming to my question, when we see the scene when the two boys are arriving at the airport and one is going to Zurich and the other to Copenhagen, then it got me thinking whether the two boys were able to reconnect just because the movie is out in cinemas, or if not that, if like either for Armin internally or perhaps for you, whether it was possible to connect some dots even internally. No, they didn't have the chance to meet again. Do you need to translate the question? Do I need to translate? Czy powinnam przetłumaczyć pytanie? Pytanie dotyczyło sceny, w trakcie której dwaj chłopcy zmierzają do różnych miast, do Zurychu i do Kopenhagi i tego, czy udało się im w jakikolwiek sposób poprzez film spotkać potem ponownie. Yeah, so the answer is no, they didn't have the chance to reconnect. He forgot his name, and I also think he's not sure that, you know, the feelings were mutual, but he was very much attracted to him. So I'm not sure if he wants to meet him because it could also be, you know, that he didn't have the same experience as him. Yeah, but just for the other part, I was wondering, just because, like you said, the movie was also like in part a therapeutic process, whether it was possible for Armin to process certain parts internally and perhaps come to new conclusions, just as he was able to take a broader look at the whole story. To najpierw przetłumaczę jeszcze odpowiedź. Nie udało mi się spotkać ponownie. Amin zapomniał imię tego drugiego chłopca i nie był nigdy pewien, czy jego uczucia były odwzajemnione, w związku z czym chyba nawet nie bardzo chciał takiego spotkania. Natomiast drugie pytanie, czy dalsza część pytania dotyczyła tego, czy praca nad filmem i opowiedzenie swojej historii pomogło Aminowi w jakiś sposób przepracować swoje własne uczucia. I think for Amin
it meant a lot to tell the whole story, all the parts of his life. You know, what's been so difficult for him is you know, keeping a secret. You kind of have to keep people away from you a little bit. You have to keep people at a distance. So for him to tell the entire story was helpful because now he feels more free and he feels he can tell the story when he wants to, and he isn't as afraid anymore. For this specific sequence with the boy in the airport, I think as for the rest of the film, it's really nice now that he can bring his past with him. That is a story that he can tell, and it's a part of his life, that his present and his past is together finally. Na pewno dla Amina było przede wszystkim ważne to, że mógł wreszcie opowiedzieć całą swoją historię szczerze, że kiedy się utrzymuje takie tajemnice, to trzyma się jednak ludzi na dystans, a teraz kiedy wszystko opowiedział, jest już w pewnym sensie wolny i jego przeszłość i jego teraźniejszość stały się jakby częścią jednej całości. I to samo dotyczy również tej historii na lotnisku, tej historii z chłopcem. A very simple question. I was wondering if the voices are real, or if this was just recorded afterwards and someone else is speaking. To bardzo proste pytanie. Zastanawiałem się, czy głosy są prawdziwe, czy zostały dograne potem. So yes, like my voice and Amin's voice are real. So when the voices you hear in the film is from the first time he tells his story. And of course, all his sisters and everything that happens in Afghanistan and Moscow, we have actors doing that. But the interview, him telling his story, is the real voice. Głos Amina i mój głos są naszymi prawdziwymi głosami, natomiast Amina, kiedy opowiada swoją historię, natomiast oczywiście głosy jego sióstr, czy głosy, które opisują te wydarzenia w Afganistanie czy w Moskwie, musiały zostać dograne przez aktorów. Ja bym chciała jeszcze wrócić teraz do tej historii chłopca na lotnisku, bo on daje mi swój łańcuszek. Trochę to sugeruje, że te uczucia mogły być odwzajemnione, ale bo jest taka scena, gdzie w pierwszej scenie jest zbliżenie na łańcuszek, który on rzeczywiście ma, jak się kładzie, tak? I tak jakby takie ma się wrażenie, że to jest ten sam łańcuszek, że to coś znaczy, że to miało jakieś znaczenie. So we're going back to the scene at the airport with the boy again. At the airport, the boy gives Amin a sort of chain, and in another scene we see Amin with a chain, and you have the impression that this is the same chain, and that this is meaningful. Is it though? It is the same chain, yeah. Like it's he didn't have it on every time we filmed, but in the animation we could put it on when we wanted to. But it is the same chain, yeah. Could be. Tak, to jest ten sam łańcuszek. Amin nie miał go w trakcie kręcenia każdej sceny, ale zakładał go od czasu do czasu. Ja? Dziękuję. Bardzo dziękuję za film. Chciałam się zapytać o matkę. Ile jeszcze byli w Moskwie z tym starszym bratem? Bo tak właściwie mam wrażenie, że jakby nie chciał do końca wam powiedzieć, co tam się działo. Czy ma cały czas z tym problem? Ile lat jeszcze tam byli? Czy próbowali jeszcze? Jeśli tak, to ile razy? So thank you again for the film, and I have a question about his mother. How long did she spend in Moscow afterwards with the older brother, and did she try to get out again? Because one has the impression that he doesn't really want to talk about this. It took 3 or 4 years before they got out, but they also got out. She died 10 years ago, but they did get out, and they also got to Europe and had an okay life. And the brother is in Sweden and works as a waiter. Zajęło to jakieś 3-4 lata, ale matce i starszemu bratu również udało się opuścić Moskwę i dostać się do Europy. Matka zmarła 10 lat temu, a brat mieszka obecnie w Szwecji, gdzie jest kelnerem. I generalnie jeszcze matka miała także raczej dobre życie potem.
So from the movie we know that you had to change some things for the safety of Amin, but then I wanted to ask if you had to choose some parts from the interview, or was it the whole story that Amin told you? If I changed anything in the story, or? No, because if I remember well, at the beginning of the movie you say that you had to change some things for the safety of Amin. Yeah. But then I wanted to ask you if you had to cut out some parts from the interview, or was the whole thing that Amin told you animated? No, we didn't animate something and then cut it out. That would be way too expensive. No, so it's basically just some names and locations that we changed. So sometimes he says a real name, so we cut it out and then put in another name. But that was basically it. Because the process of doing animation, it's so expensive to do animation. So first you cut before you start animating. So you lock the animatic, which is just like raw storyboards, and then you start animating afterwards. So we had a locked edit before we even started animating anything. Yes, what I wanted to ask is, so Amin told you his story, and then did you choose the parts from the interview, or was it the whole interview that you... Yeah, so the process was, I did the interviews, and then I transcribed all the interviews, and of course chose my way through his story, because the story takes place over more than 30 years, and kind of wrote a kind of script from the interviews, and then we started editing. So yes, I decided my way through his story. Good. Pytanie dotyczyło tego, czy jakieś części, że na początku pojawia się adnotacja, że niektóre fragmenty historii zostały zmienione ze względu na bezpieczeństwo Amina. I pytanie dotyczyło tego, czy są to jakieś fragmenty, które zostały wycięte już ze stworzonego filmu. I odpowiedź brzmi, że nie. Takich fragmentów nie było, bo tworzenie animacji jest zbyt drogie, żeby pozwolić sobie na taką rozrzutność. I że te zmienione fragmenty to przede wszystkim jakieś imiona albo nazwy miejsc czy miejscowości, które zostały usunięte, które Amin wymieniał w czasie swojego wywiadu i które zostały zastąpione jakimiś fałszywymi imionami bądź jakimiś fałszywymi toponimami ze względów bezpieczeństwa właśnie. Natomiast jakby ingerencja w samą historię Amina polegała na tym, że trzeba było jakoś zmienić ją w narrację, więc do tego się de facto taka ingerencja ograniczyła. Musimy kończyć, więc... Dobrze, nie ma żadnego dodatkowego pytania, więc to jest idealny moment. A ja jeszcze chciałbym przypomnieć Państwu, że możecie, na zewnątrz czekają w dalszym ciągu wolontariusze Fundacji Ocalenia i zachęcamy, żeby ich wspomóc ich działania na rzecz osób uchodźczych. Dziękujemy bardzo. Thank you very much.